Hej, tikilluarit, aallaqqaammut primissuunga. Amera orsupaluttuugami unnuk naallugu orsupalupallaannginniassammat primerpunga. Naammassigumalu eye primerimut ingerlaqqissallunga. Isikka orsupalussinnaasarami aamma uani eye primererlugit iluaqutaasarmat eye primererpunga. Taavalu foundationimut ingerlaqqillunga. Kiinara tamaat foundationissuara saattunnguamik naammassigumalu concealerimut ingerlaqqissallunga. Aallaqqaammut silippallaarnikuunngeriarama isima ataaniit concealissuakka, una highlighteriuvoq. Taava kiinara tamaat highlighterusutakka tassuuna ingerlappara. Soorunami akulerussuulluassagakku foundationimut atugara atorlugu concealer inissippara. Atortuartagara Soft Ochre MAC-iminngaanneersoq basetut atussuara, sukkulaajusaqalaarnera peerniarlugu atortuaannarakku. Taava kiinara piareerpoq. Maybelline Color Tattoo Guldi tigoriarlugu uani atussuara. Immaqa assarnik pitsaaneruvoq uani silinaarpallaalaarlugu atoruminaannerugami børsti atorlugu. Taava una atorlugu naaneri taarsalaassuakka. Børstilu atorlugu uani inissillugu. Tarringajassimariarmat uani ersarissaqqilaarpara aallaqqaanituulli. Børstilu atorlugu akulerussuuteqqillugu. Taava naammasseriarakku Techniciminngaanniit una siorna Brugsenimi pisiara atorlugu Guldi una atussuara. Tassanilu Gulditaanut inissillugu. Børsti killormut saariarlugu una taarnerusoq atorpara. Baseqartippakka pingaartikkakku julefrokostimi sivisuumik atanissaat. Taavalu una transitionitut qalipaat atorniarpara, illit sunaluunniit qalipaat atorsinnaavat uunga assigusinnaasoq. Taavalu qullarluarlugu aminnut akulerussuulluarpara. Taava taamaalereeriarama highlightsissuunga, qalluma ataanut highlightsissuakka. Taava sivisuumik atorsinnaasumik stregimik pitsaasumik uani atorpunga, unnuup ingerlanerani tarrikkiartunnginniassammat. Børstiarannguaq saattut atorlugu isikka stregissuakka aallaqqaammut tamaat titarnera malillugu ikkutilaariarlugu. Aallaqqaataaniit naaneranut. Uillutit takusaqattaarlugu qanoq inisseqqanersoq. Taava isima formia malillugu titassuara. Taavalu taanna malittaralugu stregi ingerlalluaannarlugu. Taava stregernera piareermat ilingasariarlugu mascarareerpakka. Illit piumaguit qimeriaasalersinnaavutit aamma kusanartorujussuuvoq. Taava massakkut contourilaassavara pingaaruteqarami unnuup ingerlanerani immaqa assiliisoqaqattaartussaagami. Taamaammat qingara uani ilannguppara immaqa uani ersarippallaamik inissittoorsinnaavara, kamerami ersarissorujuugami kisiannili uanga isigisanni taamarsuaq ersinnani taamaammat qinga taamaaliussagukku imminut assilillutit, flashilerluguluunniit takoqqaalaarniariuk assilitileruit ima isikkoqannginnerussagavit. Taava siggukka stregeriarlugit lip linerimik liiperpunga unnuk sivisunerusoq atasinnaaniassammat lip glossilerlugu aappaluartumik. Taava ima piareerallarput soorunami qallukka uanga ilannguttuaannarakkit qallukka ilanngutereerpakka uani allani aamma videoqareermat ilanngutinngilara. Taava puddererlualaaginnariarlunga uanga amera orsupalittuugami. Qillalaarpallaannginnerussammat puddererpunga. Taava singorsaalaarlungalu. Singorsaarama, uummaarinnerusutut isikkoqalerpunga. Taava taamaasereerama nujakka siutima eqqaaniittut perlalaaginnariarlugit tunuanut ikkuppara. Taavalu julefrokostimut tulluartissinnaasara naturaliunerujussuaq ima isikkoqarpoq. Qujanaq isiginnaaravit, takuss.